Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, үүммүт үтүө күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии сиҥтөлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Бүгүн от ыйын бэһис күнэ, нэдиэлэ күнэ бээтинсэ, чөл күн буолар уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буола кэллим ыытааччы Аскалон Сэмэнэп. Саҥа күн биэрии үлэтин саҕалаата, биһигини кытта кыаллар сатанар буоллаҕына бииргэ доҕор-атас буолуҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбын тиэрдэбин. Уонна бүгүҥҥү күн туһунан сиһилии кэпсиир эбит буоллахха, бүгүн үлэһит күн үлэһит дьон күнэ бэлиэтэнэр. Онон дьэ ким үлэни таптыыр, үлэҕэ бэриниилээх, сыһыаннаах, эһиэхэ биһиги истиҥ ис сүрэхтэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит бүгүҥҥү үлэһит дьоннор күннэринэн. Уонна Дьокуускай куоракка бүгүн Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар түмүктүүр тэрээһиннэрэ буола тураллар. Уонна бүгүн күн устатыгар түмүктүүр бу спортивнай күрэхтэһиилэргэ хайаан даҕаны сылдьыҥ, көрүҥ уонна бэйэҕит сөбүлүүр хамаандаларгытыгар ыалдьыҥ диэн эһиэхэ биһиги сэбэй ыҥырыыбытын тиэрдиэхпит этэ уонна Азия оҕолоро бэлиэр түмүктэнэрэ бу кэллэ. Дьэ, ким бастакы үктэлгэ тахсара буолуой, ким өссө бүгүҥҥү күҥҥэ кыһыл көмүс мэтээлгэ тиксэн, үөрүүтүн үллэстэрэ буолуой, онтон ким хомолтотун билэрэ буолуой, олох аҕыйах кэминэн биһиги билэн-көрөн иһиэхпит. Уонна оттон спортивнай тэрээһиннэрбит улахан аҥаардара түмүктэннилэр диэн этиэххэ наада, бэлиэр түмүктэр таҕыстылар уонна бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар чөмпүйүөннэри итиэннэ призердары көрсүөхпүт. Онон бэрт сэргэх кэпсэтиилэри хайаан даҕаны көтүппэккэ көрөөрүҥ диэн ыҥырабын. Бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 14 градус сылаас этэ, күнүһүн 18 градус сылаас буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Илин игэр улуустарыгар 15-19, соҕуруу улуустарга 18, 23, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 14, 21, Өлүөнэ алын тардыытынан 13, 18, арҕаа улуустарга 15, 22, Халыма Индигир улуустарыгар 15, 20, Дьааҥыга 11, 15, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 11, 19 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 16 градус сылаас этэ, Салгын баттааһына 742 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ биэстэн уон миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү биримэҕэ киин куоракка 18 итиэннэ 20 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит, бу түгэҥҥэ биһиги Сахабыт сирин сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха. Үтүө сарсыарданан республика сонуннарын көрөҕүт. Россия паспорын ылаары нуучча тылын кыайан туттарбатах тас дойду дьонун ахсаана ааспыт биэс ый иһигэр уон төгүл элбээтэ. Ол иһин үөрэх наука министрэ Валерий Фальков бу дьыл муус устарыгар үрдүк үөрэх кыһаларыгар чааһынай үөрэтэр тэрилтэлэри кытта дуогабаргытын көтөрүн диэн дьаһайбыта. Онон тас дойду дьоно судаарыстыбаннай эрэ тэрилтэлэргэ туттарар кыахтаахтар. Анал бэрэбиэркэни ааспакка сабыллыбыт чааһынай тэрилтэ ахсаана биэс төгүл элбээбит. Экзамены туттарбытын туоһулуур суруктаах 5 тыһыынчаттан тахса киһиэхэ тылы билбэтин иһин аккаастаабыттар. Арктика уонна космос диэн идэҕэ туһаайар оскуола оҕолоро туһааннаах министиэристибэлэргэ бырайыактарын билиһиннэрдилэр. 60 оҕо уопсайа 53 бырайыагы тобулан таһаарбыт. Ону сэттэ хайысхаҕа арааран кэпсээтилэр. Араас ис хоһоонноох үлэлэри кэлбит дьон интэриэһиргии иһиттилэр, Ордук космос медицинатыгар робототехникаҕа анаммыт бырайыактары сэргээтилэр. Тэрээһиҥҥэ бырайыагы сакаастаабыт тэрилтэлэр, ол иһигэр экология уонна промышленность министиэристибэтэ, силиэстийэлиир кэмитиэт уонна да атыттар кытыннылар. Сэттэ лаборатория арыйдыбыт. Онно буоллаҕына уопсайа 60 оҕо лааҕырга сылдьар. Билиҥҥи туругунан 53 проект буолла. Сорохторо кыттыһыы проект буоланнар 53 диэн буолла. Уонна сэттэ лабораторияҕа холобура ханныктар баала дии буоллаххытына информационные технологии баар, VR баар, робототехника баар. Итиннэ буоллаҕына эмиэ заказтарда киирэннэр оҕолор интэриэһиргээннэр үчүгэй баайдык үлэлии сылдьаллар. Азия оҕолоро оонньуу кыттааччыларын уонна тренердэрин, судьуйалары сүүстэн тахса автобуһунан таһаллар. Спортсмен оҕолору күрэхтэһэр дьарыктанар сирдэргэ түөрдэн тимир көлөнөн илдьэллэр. Автобустар алта араас хайысханан айанныыллар, ону оҕолор тохтобуллартан олорсон барсаллар. Маны таһынан Дьокуускай кэрэ миэстэлэрин көрөр баҕалаахтары биэһэннии миэстэлээх хүрбэ биэс улахан автобуһунан сырытыннараллар. Оттон кылаабынай судьуйалар минивэн автобуһунан бараллар, кэлэллэр. Транспорттар бу автобустар кэлэллэрин барыларын уһуруйан хас чааска кэлэн барбыттарын, ханнык автобус сылдьарын, мунна спортсменнарга или тренердэр кэлэн ыйдахтарына, ол ханнык именно автобус наадыйалларын, ол ханна баралларын, онно ханнык автобус онно сылдьарын барытын сирдээн биэрэбит. Бүгүн Дьокуускайга дойду бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Дмитрий Чернышенко кэлиэҕэ. Кини Азия оҕолоро оонньуу үөрүүлээх сабыллыытыгар кыттыаҕа. Ону тэҥэ Ил Дархан Айсен Николаевы көрсөн регион социальнай-экономическай сайдыытын ырытыахтара. Маны сэргэ үрдүк сололоох ыччаты, устудьуоннары кытта көрсөр баҕалаах. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Өссө төгүл үтүө сарсыарда буолуохтун бука бары биһиги ытыктыыр таптыыр көрөөччүлэрбитигэр онтон бүгүҥҥү Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар программатын билиһиннэрэр эбит буоллахха дьэ ол курдук биһиги паркабытыгар бүгүн Якутия сокровище природы диэн ааттаах араас омук тылынан тахсар лекциялэр буолаары тураллар. Итиэннэ бу Орджоникидзе болуоссатыгар икки чаастан алтаҕа диэри эмиэ концертнай программа бөҕөтө буолуоҕа. Итиэннэ биэс чаастан эмиэ айар самодеятельнай коллективтэр кыттыылаах кэнсиэртэр буолаллара күүтүллэр. Онтон бу доҕордоһуу болуоссатыгар киэһэ сэттэ чаастан Дом музыкантов диэн айар дьон түмсүүтүн кэнсиэрэ буолар. Бу ордук эдэр ыччакка сүрүннээн туһуланар диэн этиэххэ сөп уонна бүгүҥҥү күнү өссө төгүл этэр буоллахха, хомсомуол болуоссатыгар дьэ 11 чаастан оҕолорго анаммыт анал бырагыраамма бу манна араас персонажтары кытта интерактивтар буолаллар. 12 чаастан ол персонажтары кытта фотосессия буолуоҕа. 5 чаастан оҕолорго анаммыт Дим Димыч, Улька-Пулька уонна Анджи Анжелиша диэн ааттаах персонажтар кэнсиэртэрэ буолуоҕа уонна сэттэ чаастан буоларын курдук бу спортсменнары наҕараадалааһын үөрүүлээх чааһа буолара күүтүллэр. Дьэ онотон ханатар буоллахха күн хассын субуотаҕа Николай Тарскай аатынан Туймаада стадиоҥҥа Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар үөрүүлээх сабыллыылара буолаары турар. Ким сылдьыан баҕалаах хайаан даҕаны көрүҥ, сэргээҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит уонна буоларын курдук биһиги ханаалбытыгар эмиэ эһиги сэргии көрүөххүтүн сөп. Дьэ, оттон бу түгэҥҥэ биһиги сюжекка барабыт. Ол курдук саха дьоно барахсаттар өбүгэ саҕаттан халлаан туругар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһан сылдьабыт уонна бу күннэргэ хайдах эрэ халлааммыт сөрүүн күнү баҕарбыт Кыт, дьэ, бу сөрүүн күҥҥүтүн ылыҥ диэбит курдук арыый сөрүүдүйэн киирэн барда диэн бары даҕаны эппитинэн-хааммытынан билбит буолуохтаахпыт. Онтон дьэ, биһиги дьолбутугар чөл күн аайы тускул сүбэтэ тахсар. Дьэ, кэлээри турар өрөбүллэргэ итиэннэ кэлэр нэдиэлэҕэ халлаан туруга хайдах буолуоҕай тускул билгэтиттэн көрүөххэ. Үтүө сарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Айыы Тыйа Хотун сылынан уонна от ыйа аан алааччы хотун ийэбит ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. От ыйа сайын үгэнэ, сайын оройо, от-мас сибэккитэ туораҕа ситэр. Үрэх кытылыгар сардаана сибэккитэ тэтэрэ кыыһар, чараҥнарга дьэдьэн буһар, сыһыы үрэх саҕатыгар хаптаҕыс моонньоон ситэр. Күн ортотугар түһэн сиккиэр тыал, от-мас сиэмэтин ыһар, Сир аайы сибэкки ыһыаҕа ыһыллар. Быйылгы сайыммыт дьиктитэ элбэх сайына буолла. Урут илинтэн тыалырдаҕына сылаас буолар этэ, билигин төттөрүтүн тымныы салгын кэлэр. Онтон арҕаатта хотуттан тыалында тымныы буолар этэ, билигин төттөрүтүн сылаас салгын кэлэр буолла. Онон от ыйыгар айылҕа элбэх дьиктилэрин көрдөрөрө буолуо. Билигин куйааспыт өссө да иннибитигэр. Синоптиктар этэллэринэн, от ыйа урукку куйаастар көрдөрүүлэрин аһары түһэ дииллэр. Ол оннугар күүстээх холоруктар тобурахтар түһүөхтэрэ. Бу Ньурбаҕа буолан ааспыта курдук, курусса сыбытыт саҕа улахан тобурахтар түһэннэр соһуттулар. Ону таһынан элбэх ардахтар, биэдэрэнэ таннара топпу курдук ардахтар уонна үрдэ улахан тыаллар түһүөхтэрин сөп. Онно барытыгар бэлэм буолуохха наада. Билигин от ыйын алта күнүттэн 11 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Ол курдук Илин эҥэр улуустарга. Иннигэр улуустарга бу субуота өрүлгэ түүҥҥэ 491 градус сылаас, күнүс 120-121 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 13-15, күнүс 27, 32 градус куйаас буолуоҕа. Уонна Илин эҥэр улуустарга чэппиэр күн ардахтаах. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга бу субуота өрүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 11-12, күнүһүн 120-123 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ түүнүн 16-17, сэрэдэҕэ чэппиэргэ 16-17, күнүһүн 29-32 градус куйаас буолуоҕа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота өргө түүҥҥэ өттүгэр 12-13, күнүһүн 19-21, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 17-16, күнүһүн 24-25 градус сылаас буолуоҕа. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга эмиэ манна бу кэлэр субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ түөр 12-11, күнүһүн 21-24 градус буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түөр 17-18, күнүһүн 27-30 градус куйаас буолар уонна соҕуруулар хаалустарга оптуорунньукка сэрэдэҕэ ардахтаах буолуоҕа. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу кэлэр субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ 12-11 градус, күнүһүн 21-24, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 17-18, күнүһүн 27-26. Дьэ уонна бу Өймөкөөҥҥө ардаҕынан сүрдээҕин хатаҕалыыгыт. Ол курдук субуота күн ардахтаах, өрөбүл күн этиҥнээх ардахтаах, онтон бэнидиэнньиккэ ардахтаах уонна кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ эмиэ ардахтаах күн-дьыл турар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга субуотаҕар өвгө түүҥҥү өттүгэр 7-8 градус сылаас буолар, күнүһүн 11-16 буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-10, күнүһүн 23-24 уонна Дьааҥы улуустарга бу субуота күнү эмиэ ардахтаах. Аны Халаман Нигер улуустарыгар. Халаман Нигер улуустарыгар субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 10 уонна 8 градус сылаас буолар, күнүһүн 12 14 градус буолар. Ол гынан баран кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ манна иһин сылыйар, түүҥҥэ өттүгэр 11 10, күнүһүн 23 24 градус сылаас буолар уонна сэрэдэ күн эмиэ Халыма Нигир улуустарыгар ардахтаах буолар. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин манна бар саамай тымныы улууспут буолар. Манна субуота өрөбүл күн түүнү 2-1 градус сылаас буолар, күнүһүн 5-7 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 5-9 градус сылаас буолар, күнүһүн 7-8 градус сылаас буолар. Уонна чэппиэр күн хаардаах, ардахтаах буолуоҕа. Аны күммүтүгэр эмиэ миэрэсилэрбит бааллар. Ол гынан баран бу нэдиэлэҕэ күҥҥэ күҥҥэ эстиилэрбит син биир бааллар. Ол курдук бу от ыйын алта күнүттэн 11 күннэригэр дылы манна арыый да үчүгэй күннэр тураллар. Ол курдук улахан эстии суох. Барыта икки эрэ бааллаах эстиилэр. Онон барарга-кэлэргэ, айанныырга саамай үчүгэй күннэр тураллар. Үүнэри төрүттээччи, быйаҥы биэрээччи от анныгар обугураспыт, ойуу-бичик уолаттардаах, сибэкки быыһыгар сибигинэспит ойуу-бичик кыргыттардаах аан алахчык хотун ийэбит бэттэх көрөн мичиггин туску күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн ыйтан ыйааххытын ыһыктыман чэгиэн буолун чөл буолун аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул Дьэ кырдьык Сахабыт сиригэр сүрдээх үчүгэй успуорт бырааһынньыга буола турарын бары да көрө-көрө ис сүрэхтэн астына көрөр буолуохтаахпыт уонна бу күннэргэ дьэ Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар хайдах ааһан иһэллэрий, ханнык хамаанда инники күөҥҥэ сылдьарый уонна бу биһиги өрөспүүбүлүкэбит успуорка министиэристибэтэ туох диэн санаалааҕый бу түгэҥҥэ Министр Леонид Спиридонов санаатын истиэххэ. Азия оҕолоро Сахабыт сирин киин куоратыгар Дьокуускайга биһиги элбэхтэ кэпсээтибит, сырдаттыбыт. Онон барыллаан түмүгү биһиги сибилигин истиэхпит. Леонид Николаевичтан үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, элбэх сүрдээх үчүгэй тэрээһиннэр, күрэхтэһиилэр, култуурнай буоллун, спорт буоллун дии барытын биһиги көрдүбүт, иһиттибит. Онон өссө даҕаны түмүктэнэрэ бу кэллэ. Хомойуох иһин да, үөрүөх иһин да хайдах сыаналыыгыный? Оттон бүгүн биһиги тохсус күммүтүн бу Азия оҕолорун ыыта сылдьабыт. Билэргит курдук оттон Азия оҕолорбутугар элбэх тэрээһиннэр буоллулар. Ол курдук аһыллыбыт буолбут өйүт балтаһылга өйүр балтачыылаҕа онтон бу элбэх мастер-класстар буоллулар көрүҥнэринэн. Онон эдэр олимпиецтэр диэн бу Олимпийский комитет Россия Олимпийский комитета кэлэн улахан форум тэрийдэ. Оҕолорго анаан онон бу эдэр ыччаттарбыт сайыннаннар диэн кини үлэлэни хамнаһы ыыттылар диэтиэх баарабын. Бүгүн оттон биһиги тэрээһиннэрбит бары оттон куорат олохтоохторо көрө сылдьаҕыт. Бэлэмнэниибит өр буолбута. Онон биһиги үөрэбит, бу күрэхтэһиибит этэҥҥэ баран иһэриттэн Саха сирин хамаандата бүгүҥҥү күннээх оттон 13 мэдээли ылла. Уонна оттон бүгүҥҥү күн өссө түмүгүнэн өссө мэдээллэр эбиллиэхтэрэ диэммит эрэнэбит. Биһиги оҕолорбут оттон мин кэтээн көрөөһүмүнэн үчүгэй көрдөрүүлэр көрдөрө сылдьаллар диэн этиэх баарым. Үчүгэй. Онтон бэйэн тус санааҕар ханнык хамаанданы команда ордук бэлэмнээҕий, онуттан ордук баһыйарый? Тус көрүүгэр. Да, билиҥҥи түмүгүнэн это медаль, медаль көрдөрөрүнэн Узбекистан командата олус күүстээх команданы аҕалан инники күөннэргэ сылдьаллар. Онно биһиги бу Сибирскэй округпут күүстээх команданы көрдөрө сылдьар. Уонна Белоруссия командата кэлэннэр эмиэ олус элбэх мэдээли ыланнар бэйэлэрин дойдуларыгар бу элбэх мэдээли дьабарыахтара. Отон эмиэ бэйэн Азия оҕолоругар кыттыбыт киһи буоларын быһыытынан уопсайынан билигин бу көрдөххө оҕолору дии бары чахчы талааннаахтар уонна үчүгэй көрдөрүүлээхтэр диэн этиэххэ наада буолар. Хайдахтарый оҕолор төһө көхтөөхтөрүй уонна дьулуурдаахтарый кыайыыга? Оҕолор сүрдээҕин бэлэмнэммиттэрэ, биһиэхэ бу Азия оҕолоро үрдүк таһымҥа барарыгар төлүө бөҕөтө буолла. Оҕолор элбэх бэлэмнэниини уонна талыыны аастылар. Ол иһин бачча кыттан бараннар оҕолортон бэйэлэрин талааннарын туох бар күстээх санааларын көрдөрө дьылар диэн этиэм. Көрөөччүлэргэ баһаалыста бэйэн баҕа санааҕын бу хассарда. Оттон Сахам сирин олохтоохторугар барыларыгар бу Азия оҕолорбутун сүрдээх үчүгэй тэтимнээхтик ыыта сылдьабыт, кэлэҥҥит оҕолорбутугар ыалдьыаххарын, онон этэҥҥэ сабыллыыбытыгар кэлэҥҥит көрүн, оннуттан этэҥҥэ биһиги Азия оҕолорбутун түмүктүөххэрин барыгытыгар этэҥҥэ. Махтал. Ити курдук биһиги биллэн турар эһиэхэ өссө сырдатыахпыт, кэпсиэхпит, элбэҕим, биһигини кытта мэлдьи бииргэ булун. Один континент, одна команда! Дьэ кырдьык, спорт араас норуоттары, судаарыстыбалары сомоҕолуур аптаах күүстээх уонна успуорт хас биирдии киһиэхэ кырдьык эрчими эбэр биир саамай наадалаах көрүҥ буолар. Уоннаттан манна даҕатан эттэххэ, биһиги хамаандабыт эмиэ олох үчүгэй көрдөрүүлэри биһиэхэ көрдөрөр уонна чуолаан бу көҥүл тустууга. Ол туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Кузьма Сивцев тустууга Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ, хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара. Ариан Винокуров тустууга Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын кыттыылааҕа уонна Нам улууһуттан кэллэ кини. Влас Афанасьев тустууга Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын кыттыылааҕа Мэхаҥалас улууһа, Никифор Семенов тустууга Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын кыттыылааҕа Эдьигээн улууһа уонна Саян Федоров тустууга Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын кыттыылааҕа Нам улууһа. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ, Кузьма Афанасьевич, бастан туронтон эҕэрдэ буолуохтун. Бу эһиги көрүҥүтүгэр наһаа үчүгэй мэтээллэр кэлбиттэр. Уонна улахан үлэттэн тахсар буллаҕа дьэ маннык ситиһии Дьэ, көрдөрүү хайдаҕый? Хас мэтээллээхпитий? Оҕолор хайдах бэйэлэрин көрдөрдүлэр? Тобу Азия оҕолоругар 9 яһан түмүгүнэн биһи Саха Республикатын сборнай командатын оҕолоро 5 медаль алдыбыт. Икки кыһыл көмүс, икки үрүҥ көмүс уонна биир бронза медаль. Тобу икки сыллааҕы буолбут Владивосток Азия оҕолор оонньууларын кэнниттэн биһиги онно икки бронза медаллаах этибит. Онуттан бу икки сыл буолан бараммыт биһиги оҕолорбут бу икки кыһыл көмүһү уонна икки үрүҥ көмүһү уонна биир бронзаны ылбыттара ити уже үчүгэй диэн көрдөрөр. Үчүгэй диэки талаһан иһэр Үчүгэй диэки. Ылаата ылтан ылаайы. Дьэ, билигин. Чемпионнары кытта кэпсиэхэйин диэн этиилээхпин. Ол курдук Никифор Семенов кэлэн олорор биһиэхэ үтүө күннэн дьэ оонньуу хайдах аастай туох дии санаатыҥ? Оонньуулар олус үчүгэйдик аастылар. То үөрүү-көтө. Олох уу гынааҥ буолуо. Дьэ ол күҥҥэ төннүөххэ эрэ бу хайдах этэй? Төһө күүркэтиилээх этэй? Дьонуҥ төһө ыалдьыбыттара? Уопсайынан бу зал иһин көмөтө улахан суолталааҕа буолуо дии. Арыы чугас соҕус тутуохха. Зал поддержкалаан эмиэ көмөлөспүтэ, дьонум кэлэн поддержкалаабыттара. Это шей. Барыта үчүгэйдик ааста. Дьэ тугу хаамай өйдөөн хаалдыҥ ол хапсыһыы кэмигэр? Баҕар тугар туох эрэ маннык интириэһинэй түгэн буолан ааспыта буолуо. Бэтим. Барыта олох туох сыасым курдук барда ду? Аха. Эн биир оттон утарсааччыҥ эмиэ күүстээх киһи буолуо дии. Ким этэй? Тоох. Узбекистан уола этэ. Ээ, Узбекистан уола дии. Дьэ, уонна хас хас ахсаанынан кыайдыҥ кинини? 82-гэ. 82-гэ дии. Оттон кини даҕаны олох куһаҕан көрдөрүү куһаҕан буолбатах эбит көрдөрүүтэ. Дьэ, онтон күүстээх хапсыһыгантан кыайыылаах буолбуккун, онута бу кыайыыгын кимиэхэ аныгыный? Республика олохтоохторугар, Эдьигээн олохтоохторугар, чугас дьоммор, ийэбэр, аҕабар, сборнай команда тренердэригэр, оҕолоругар. Наһаа үчүгэй. Өссө түгэл эйиэхэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Ытыс тыһын бэлэхтиэххэ. Сөп. Дьэ, иккис чемпион биһиэхэ кэлэн олорор. Ол курдук Ариан Винокуров ти. Аха, дьэ, Ариан минигин эмиэ эҕэрдэлиибин. Дьэ, хапсыһыын хайдах ааспытай? Тугу өйдөөн хааллыҥ? Бастакы киирсэр киһим Кыргызстантан дьарыта. Онно биһи Кыргызстаҥҥа сборнаһа дьыппыт эрдэ. Ону кинилин уже хайдах үлэлииринин билэр этим. Дьэ. Онно үчүгүйдүк настройкаланаммын кайбытым. Онтон Узбекистан уолун кытта киирсибитим. Кинини 8-1 ахсаанынан кыайбытым. Тыый, 8-1 ахсааны олох үчүгэй көрдөрүү дьэ. Дьэ онуттан ити эн атын аһарбытын курдук эрдэ билэр уолаттарыҥ буоланнар ото техникаларын үчүгэйдик үөрэтэ сырыттаҕыҥ дьэ. Онуттан бу да оонньуулартан бэлиэр биллээҕиҥ дьэ туох техника тутталларын дьэ. Дьэ онуттан биһиги призердарбытыгар киириэххэйиҥ диэн этиилээхпин. Ол курдук үрүҥ көмүс мэтээллэр хаһаайыттара кэлэн тураллар. Влас Афанасьев. Дьэ, эн буллаҕына бу Мээх Хаҥалас улууһуттан кэлэ сылдьаҕын. Дьэ, Влас хайдах этэй хапсыһыыҥ, тугу өйдөөн кэлэҕин бу ол күнү санаатаххына? Үчүгэй, үчүгэй настройкалаах этим. Разминкам үчүгэйдик ааспыта. Оттон Төһө спортсменнары кытта билистиҥ, атын оҕолору кытта, билбэт дьоҥҥун кытта иһин биир алтыстааҕыҥ буолуо? Атын хамаандалары кытта. Холобура, ханнык хамаандалары кытта үчүгэй билсистиҥ? Биир. Арый чугас соҕус микрофон. Узбек. Узбекистан оҕун кытта билсибитим. Онно Уфо. Эй, Уфо диэн ити Уральскай быһылаах дии. Аха. Дьэ, уонна Саян Федоров кэлэн турар биһиэхэ кини булан Нам улууһуттан сылдьар. Дьэ, Саян, эн бу мэтээлгин, маннык курдук ситиһиигин кимиэхэ аныгыны кимиэхэ махтаныаҥ этэй? Саха Сирин Республикатын олохтоох чырыга. Төрөппүттэргэ Төрөппүт. Дьиэ кэргэҥҥэ биир дойдулаахтаргар да? Аха, маладьыастар уолаттар. Дьэ, бука барыгытыгар эҕэрдэ өссө төгүл өрүү маннык күлэ-үөрэ мичилийэ сылдьыҥ уонна өрүү эһиги аттыгытыгар маннык курдук ситиһиилэр, кыайыылар кэлэ турдуннар диэн биһиги ис сүрэхтэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Өссө даҕаны кыайыылардаах бу студияҕа кэлээриҥ диэн баҕа санаабын тиэрдим. Махтал буолуохтун. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Дорооболорум Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Алта ый түмүгүнэн дьиэ кэргэн сылыгар аналлаах тэрээһиҥҥэ хүрбэ 5 мөлүйүөнтэн тахса дойду олохтооҕо кыттыбыт. Ааҕан таһаардахха, бу кэм устата Россия араас муннугар хүрбэ тыһыынчаттан тахса тэрээһини ыыппыттар. Бу туһунан вице-премьер Татьяна Голикова дьиэ кэргэн сылыгар анаммыт мунньахха иһитиннэрдэ. Маны сэргэ бу күннэргэ ВДНХ-ҕа буола турар быыстапкаҕа Дьиэ кэргэн диэн национальнай бырайыагы киэҥник билиһиннэриэхтэрэ. Маны сэргэ доруобуйа харыстабылын миниистирэ Михаил Мурашко сыл саҕаланыаҕыттан төрүүр-ууһуур кыахтаах эр дьоҥҥо уонна дьахталларга анал диспансеризация саҕаламмытын эттэ. Биэс ый иһигэр 615 тыһыынча киһи доруобуйатын бэрэбиэркэлэппит. Азия оҕолоро ахсыс оонньууларга оҕунан ытыыга Саха сирин хамаандатыгар биир кыһыл көмүс, биир боруонса мэтээл эбилиннэ. Бэҕэһээ төһө да тыаллаах күн турдар охчуттар оноҕосторо сыалы тап-тап. Биирдиилээн уонна хамаанданан бастыыр иһин классическай көрүҥҥэ 60 миэтэрэ тэйиччиттэн ыттылар. Саха сирин хамаандатыгар алта кыыс уонна алта уол баар. Кинилэр утары Белоруссияттан, Кыргызстантан, Азербайджантан, Москваттан итиэннэ Урал, Сибиир, Уһук Илин уокуруктарыттан кииристилэр. Хамаанданан түмүгү билиһиннэрдэххэ, Саха сирэ булкаас көрүҥҥэ кыһыл көмүһү, кыргыттар боруонса мэтээли ыллылар. Кыртык долгуйдум. Анна погода не очень была жестко это. Сейчас закончили стрелять микс, взяли золото, и завтра уже будем стрелять за... сегодня уже будем стрелять за команду бронзу. Хочу передать привет своей бабушке Марии Афанаев, семье дедушке. Хочу передать привет родителям и всем своим друзьям. И спасибо большое тренеру в первую очередь. Ну и всем спасибо, кто был рядом, поддерживал. Азия оҕолоро оонньуу бүтэрэ бу кэллэ. Маныаха Туймаада стадиоҥҥа үөрүүлээх сабыллыыны үрдүк таһымҥа ыытаары бэлэмнэнэллэр. Михаил Степанов салайааччылаах режиссердар биригээдэлэрэ туруорбут «Биһиги Азия оҕолоробут, биһиги күн оҕолоробут» диэн культурнай программаны көрдөрүөхтэрэ. Үҥкүүнэн киэргэтиини барытын сахалыы ырыанан доҕуһуоллуохтара, ону сэргэ үөрүүлээх сабыллыыга араас кэм техникатын киллэрэн сүүрдүөхтэрэ. Биһиэхэҕэ хас хас биирдии төрт блок бар. Төрт блокка барда Все алтылыы артыыс кытталар Сахабыт сирин биир бастыҥ артыыстара диэтэх свои исходные, свои ворота. От ыйын алтыс күнүгэр барыгытын күтэбит. Кэлбитинээҕэр, истибитинээҕэр көрбүт ордук диһаныгын. Только на беговую не Билигин репетиция отырар. Икки күнүнэн премьера киэһэ Заполняйте по Үүммүт күн үлэҕэ-хамнаска ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл саҥа күн көрөөччүлэригэр эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Биһиги үөрэ-көтө эмиэ Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар кыайыылаахтарын, призердарын кытта кэпсэтэбит. Дьэ, бүгүн биһиэхэ алыш диэн көрүҥ туһунан сиһилии кэпсэтиэх биһиэхэ кэпсии-ипсии кэллилэр. Саха Республикатын көҥүл тустууга кыргыттар сүүмэрдэммит хамаандаларын тренерэ, Российскай Федерация көҥүл тустууга спорт маастара Анжелика Парникова уонна бу Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар призердара уонна кыайыылаахтара ол курдук чөмпүйүөн Александра Филиппова, дьэ уоннаттан призердар Милена Гаврилова, Алена Иванова, Ирина Кимитинова уонна Данил Пинигин. Үтүө асырдан оҕолор. Үтүө Дьэ бастан туран эҕэрдэ буолуохтун маны курдук үрдүк ситиһиигитинэн уонатан көрдөрүү хайдаҕый дьэ бу алыш диэн көрүҥҥэ? Үтүө асырданан төбүһи Алыш диэн көрүҥ хаҥа көрүҥ биһиэхэ. Биһи дигинэ тустуу кыргыттарбыт. Бу уол эмиэ тустуук. Онно алыш диэн көрүҥү показательнай көрүҥ быһыытынан киллэрбиттэрэ бу Дети Азии. Онно биһиэхэ хамаандата туран диэн биһиэхэ эрэнэннэр бу команда турордубут. Онно биһиэхэ арый тустууга массар. Кыргыттар Боросковой оһоҕостон бу пояс борьба на поясах диэн алыш диэн поястан маннык тутуһан тураннар барахсаллар. Туһунан сиһилии кэпсиэхпит оччоҕуна билигин биэс мэтээллээхпит. Билигин биэс мэтээллээхпит. Ол курдук мин көрөрбүнэн үс үрүҥ көмүс, биир боруонса уонна биир кыһыл көмүс дьэ. Дьэ ити алыш туһунан сиһилии кэпсээр эти быраабылата хайдаҕый ити курдарыттан тардаллар диэн. Ти кыргыз народун тустуута Азия өттүтэр тусталлар эбит. Бун поездтан туран тутуһан туран тусталлар, онна алта алта баалылар даҕаны уже чисто технически кыайаллар. Ити бириэмэҕэ барыта барар? Икки мүнүүтэ. Биир период икки мүнүүтэ. Икки мүнүүтэ иһигэр алта баал ыллар да уже кыайаллар. Қай командалар үчүгэй курдуктар? Это кыргыз. Кыргызстар бэйэлэрин же национальный видтара буолла кинилэр сильно үчүгэйдэр этэ. То уна Казахстан баар ол үчүгэй этэ, Монголия баар этэ, үчүгэйдэр. Ол да болар хака оҕолоро даҕаны олох үчүгэйдик бэйэлэрин көрдөрдөх. Дьиэлэрин иһигэр үчүгэй көрдөрүү буолла. Дьэ, билигин оҕолорго киириэххэ Александра. Эйиэхэ эҕэрдэ буолуохтун ытыс нэһимилэхтиэххэ дьэ кыһыл көмүс мэтээл диэн кырдьык бу улахан үлэттэн кэлэр уонна баһаалыста кэпсии түсэрэ бу алыш диэн көрүҥ саҥа көрүҥ диэтибит төһө соһуччу этэй хайдах ылымыккыный бу саҥа быраабылалары арый чугас тутаар дии микрофону Мне этот спорт очень понравился очень сложный но Постаралась победить. Поддержка тренера и папы, родственников. А сколько лет занимаешься вот вольной борьбой? Вольной я занимаюсь с августа прошлого года. Прошлого года и уже такие успехи. Это очень хороший показатель, по-моему. И какие еще планы на будущее после вот э, э золотой медали? Буду дальше заниматься вольной борьбой. Ага. А чем нравится вот именно этот вид спорта, вольная борьба? Всем. Это же очень травмоопасный вид, например, где? И э, как оно, ну, в душу как залетело? Приемы. Приемами, да? Да. Нравится, да? Хорошо, спасибо большое. Ытыс таймырахтиэхэ оҕолор. Дьэ, ол курдук биһиэхэ Ирина Кемметинова кэлэн олорор. Үрүҥ көмүс мэтээл хаһаайына эмиэ ытыс тайымырахтиэхэ улахан ситиһии мин санаабар. Дьэ, Ирина хаһыс сыллаахтан дьарыктанаҕын бу? Тустууна тыһыынча сүрбэ үс сүрбэйке сылтан дьарыктанабын. Онно хаһыс класс дигини? Алтыс. Ээ, билигин ахсыс класс да? Ааха, дьэ икки ыл иһигэр олох аҕыйах кэм буолбут эбит дьарыктаммыттара уонна маннык көрдөрүүлэрэ олус үчүгэй диэн киһи соһуйар даҕаны, сөҕөр даҕаны. Онон кыыс оҕону бу тустуу хайдах интириэһиргэтэрий диэн боппуруос биир тахса турар. Хайдах интириэһиргээн кэлбиккиний бу тустууга? Честно эттэххинэ, то эппиэтэ биэрбэппин. Хайда эрэ бэйэтэ тардыбыта диэ. Аха. Онотон күрэхтэһии күнүгэр төннөн ылыахха хайдах этэй? Дьэ, киһиэхэ эрчимигэр, күүһүгэр ордук туох суолталаах эбитий бу туста сыртаххына? Тустарга ичи алышка курунан тустар син ыарахан эбит. Уонна ичи вольныйга син это более-менее чэпчэки это. Эти кыртык туста дьаҥын биле куруттан тардыахтааххын атаҕар иин киирэн хаалар буолуо да? Ох тутуһа дьаам. Э, бир Илиин долох тутуһа. Э, олох манык тутан баран дьаллар диэ. Аха. Дьэ, онотон бу мэтээлгин, бу ситиһиигин кимиэхэ аныгыный? Баско жербар тренер бар. Онна дьоннор бар буолуо. Наһаа үчүгэй. Дьэ, үөһэ биһиэхэ биир уол кэлэн турар, Данил Пинигин. Бэйэҕин билиһиннэр дьэ ханнык улуустан, ханнык оскуолаттан кэлбиккиний, онотон бу Азия оҕолоругар төһө өр бэлэмнэнии буолбутай? Пожалуйста. Бэйэм Чурапчыттан дьабын, интернат школа үөрэнэбин. Төһө өр таластыҥ дьэ бу Азия оҕолоругар кыттаары? Бу алыш, алыш диэн көрүҥҥэ биир дьарыктанабын, а так бэйэм тустукпун. Аха. Дьэ, алыш диэн көрүҥ хайдах эбитий? Төһө түргэнник ылынныҥ бу саҥа быраабылалары? Аха, ата тустууга майгынныыр, ол иһин ылынным. Утарсааччыларыҥ ханнык хамаандаттан кэлбиттэрэй? Бастакы, бастакы киһисибэр Кыргызстан уолун кыайбытым. Кыргыз уолун кыайбытыҥ диэ. Дьэ, кырдьык үчүгэй көрдөрүү, онтон салгыы? Иккис, бэйэм, бэйэм кытта дьарыктанар уолбун хакайырта дьар уолу кыайбытым. Оннук түбэһэн хаалбыт. Онтон үһүспэр уже финал буолбута, монголлуун киирбитим. Онтон киһим бир маннык улахан таһымнаах күрэхтэһиигэ бэйэтин сааһыланыан наада, нуччалыы эттэххэ настройкаланыан наада. Эн итиннэ туох албастары туттаҕыный? Хайдах бэйэҕин сааһыланаҕыный? Холобура бу киирээри тураннын. Долгуйбакка, үчүгэйдик разминкаланан. Бэйэҥ бэйэҥ кытта кэпсэтэҕин, уоскутаҕын диэ. Маладьыас, ытыс тэйэн билэхтиэххэ. Дьэ, салгыы микрофону биэрэн иһиэххэ Милена Гаврилова. Аха, бэйэҕин баһаалыста эмиэ билиһиннэр, ханнык оскуолаттан, хантан кэлэн кыттааччаҕыный? Я учусь в Хамаҕаттинской школе СОШ. Намский улус. Намский улус. Э, нам, нам улуһуттан дьэ. Ага. Уччалый диир. Дьэ, как прошли игры, как прошли состязания? Расскажи, пожалуйста, свои впечатления. Мне понравилось. Немножко поближе микрофон. И кому посвящаешь эту медаль, эту победу? Старшему брату Степе и маме. Молодец. Это своим билэхтиэх. Дьэ, уонна биһиэхэ Ирина Кемметинова кэлэн турар. Бэйэҕин эмиэ билиһиннэр, ханнык улуустан кэлэн кыттан бу маннык курдук мэтээл. Иванова Алена. А? Иванова Алена. Э, бырастыы гыны. Иванова Алена. Ага. Ханнык улуустан кэлэн кытынныҥ, маннык ситиһиилэнниҥ? Сунтарский улус. Сунтаар улууһуттан да? Аха. Дьэ кыайыгын кимиэхэ аныыгын? Бу кыайыы кимиэхэ ананарый? Бэйэбэр. Бэйэҕэр аныыгын. Дьэ кырдьык бу наһаа үчүгэй этии буолла. Кырдьык киһи бэйэтин өрүү үчүгэйдик саныы сылдьыахтаах, онон өрүү даҕаны киһи бэйэтин оҕолуу, бэйэтин кытта кэпсэтэ сырыттаҕына маннык курдук ситиһиигэ тиийэр буоллаҕа Өссө түгүл эһиэхэ эҕэрдэбин тиэрдэбин, ытыс тыаһын бэйэбитигэр аныахха. Өрүү маннык кыайыылаах буолуҥ, өрүү маннык биһиэхэ өссө саҥа кыайыылары аҕалаҥҥыт бу студияҕа кэлэн ыалдьытаарын диэн эһиэхэ ыҥырыыбын тиэрдэбин. Көрсүөххэ диэри. Махтал, көрсүөххэ диэри. Дьэ, оттон биһиги салгыы барабыт сюжетта көрүөххэ Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандаларыттан чэпчэки атлетикаҕа уопсайа 28 оҕо кыттан аҕыс мэтээли ылары ситистэ. Өрөгөй амтанын билбит спортсменнары кытта биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров көрүстэ. Сүрүн сүүмэрдээһин икки сыл ынараа өттүгэр Саха сирин аҕа тренерэ Татьяна Ариносова көрүүтүнэн-истиитинэн саҕаламмыта. Онтон ыла аҕыс үрдүкү таһымнаах күрэхтэһии түмүгүнэн чорбойбут бастыҥнартан бастыҥнары талан хамаандаларга киллэртээтилэр. Дьокуускай куорат оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Альберт Винокуров үс төгүл ыстаныыга инники күҥҥэ тахсан Саха сиригэр кыһыл көмүс мэтээли аҕалары ситистэ. Сүбэ биир сылга Петр Александровичка киирбитим. Аҕам аҕалбыта анна. Төрт сыл, төрдүс сылым барда бу дьарыктарынан. Бу сыл оннор этитер онно тройнойбун уже хайаан киирэн булуппут. Дьарыктаан. Онно манна кыстаммытым. Ону тэҥэ Альберт чэпчэки атлетика бастакы разрядын нормативын толордо. Эдэр эрчимнээх уол эһиил Тааттаҕа ыытыллар Манчаары оонньууларыгар кыттыам этэ диэн баҕа санаатын үллэстэр. 15 саастаах Владислав Игнатьев Азия оҕолоро инники оонньууларыгар убайа кыттан, быраатын кынаттаан уол ситиһиилээхтик күрэхтэһиитин түмүктээтэ. Ыарахан баайта. Вот. Күскэ дьарыктаммыппыт. Хайаан да медаль ылаттаахпын диэн цель туруорбутум. Владислав кыһыл көмүһү доҕордоһуу эстафетатыгар ылла. Доҕордоһуу эстафетатыгар түөрт атын хамаандалартан кыттааччылар түмсэн 100, 200, 400, 800 миэтэрэлэри сүүрэллэр. Бу көрүҥҥэ кыргыттарга Мирнэй кыыһа Кристина Степанова эмиэ хомуур хамаанданан кыһыл көмүс мэтээли кыайдылар. Ну, я довольна своим участием, потому что я улучшила свой результат на 200 метров и заняла первое место на эстафете, ну, на русской эстафете. Сүүмэрдэммит командаларга өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыттан кэлэн күрэхтэһэ сылдьаллар. Ол курдук, Бүлүү улууһуттан икки спортсмен сүрүн хамаандаҕа киирэн ситиһиилээхтик кытыннылар. Владислав Данилов 400 метр дистанциялаах барьердаах сүүрүүгэ үрүҥ көмүс мэтээли ылла. Күрэхтэһиигэ ыарахан этэ. Главный сопернигым Кукушкин Лев диэн уол баар этэ. Ынырык күүстээх. Күрэхтэспитим, үчүгэйдик кэлбитим, үчүгэй бириэмэ уурбутум, бастакы разряд толорбутум онно. Эрэлбит баар этэ. Эрдэттэн былааннаммыппыт. Уолбар эрэнэр этим. Син биир хайа эрэ кэмҥэ, хайа эрэ көрүҥэр син биир кирсиэҕэ диэн бэйэтэ күүстээх санаалаах. Оҕолор бэйэлэрин хамаандаларыгар мэтээллэри аҕалбыттарыттан үөрүүлэрэ үгүс. Спорт уонна доҕордоһуу туонатыгар оҕолор билиилэрин-көрүүлэрин, кыахтарын таһымын үрдэтэн инникитин чыпчааллары дабайардыы өрө кынаттаналлара саарбаҕа суох. Дьэ ити курдук чэпчэки атлетика туһунан сиһилии сюжеты көрөн аастыбыт. Өссө биһиги букка бары кыайыылаахтарбытыгар, оҕолорбутугар итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Дьэ, стендовай ытыы диэн көрүҥ туһунан биһиги салгыы көрүөхпүт. Бу көрүҥ уратытын, быраабылаларын уонна бу көрүҥҥэ кыттыбыт, күрэхтэспит Азия оҕолору ахсыс спортивнай оонньуулар спортсменнарын туһунан сиһилии биһиги биир идэлээхпит Сардаана Худогизова кэпсиир. Азия оҕолорун оонньууларын стендовай ытыыга кыттааччыта Казахстантан Ангелина Сорокина бу көрүҥүнэн үс сыл дьарыктанна. Ытыы көрүҥэ туруоруммут сыалы ситиһэргэ көмөлөһөр, тулуурдаах буоларга үөрэтэр, уйулҕабын уоскутар диэн санаалаах. Биирдиилээн ытыыга Ангелина бу оонньууларга тэҥнээҕин булбата. Ангелина билигин скит ытан бүттэ. Скит хайысхаҕа икки өттүттэн көтөн тахсыбыт тэриэлкэлэри аҕыс стойкаттан уларыта сылдьан ыталлар. Ангелина сессия бүттэҕин ахсын тренерин сүбэтин болҕойон истэр. Настрой был очень хороший, я прям ехала, чтобы завоевать медаль. Тут работает голова по большей части, ну и физика тоже. И он очень необычный, потому что, ну блин, это стрельба. Бэргэн ытааччылар от ыйын бастакы күнүттэн түөрт күн устата биирдиилээн уонна пааранан ытыыга күрэхтэстилэр. Кыттааччылар трап уонна скит хайысхаларга хардары-таары солбуйса сылдьан ыттылар. Трап ытыыга күрэхтэһээччилэр алта стойкаттан көһө сылдьан табыахтаахтар. Трапка хас стойка аайы тэрилкэни уҥа, көнөтүк уонна хаҥас ытар үс аппараат баар. Саха киһитэ былыр-былыргаттан бултуурун, алтыырын сүрүн дьарык оҥостон кэллэ. Кыраҕы харах, өркөн өй, түргэн туттунуу бу барыта булчуттан ирдэнэр хаачыстыбалар. Оттон стендовай ытыы күрэстэһээччититтэн бу хаачыстыбалар эмиэ хайаан да ирдэнэллэр. Тоҕо диэтэххэ, көтөн иһэр төгүрүгү таба ытыы судургу сорук буолбатах. Бу көрүҥ Азия оҕолорун оонньууларыгар 2016 сыллаахтан киирбитэ. 2016 сыллаахха Азия оҕолорун оонньууларыгар анаан Дьокуускай куоракка саҥа стенд арыллыбыта. Онтон ыла стендовай ытыынан оҕолор утумнаахтык дьарыктаналлар. Саҥа сайдан эрэр көрүҥ да буоллар, Саха сирин хамаандата бу күрэххэ үчүгэй бэлэмнээҕин көрдөрдө. Мир бэйэр оҕолортон хайдах кинилэр настройдаахтарыттан хайдах кыһаллалларыттан Саха сирин кыһына уһун сайына кылгас буолан дьарыктанарга харгыстардаах. Мантан сиэттэрэн спортсменнар атын куораттарга дьарыктанарга күһэллэллэр. Хас биирдии спортсмен бигэ тирэҕэ, эрэнэр эркинэ дьиэ кэргэнэ буолар. Туохха сбордана сылдьар, куруук оҕобут наар ыраах сылдьар. Ол долгуйабыт эмиэ антах эмиэ российскай күрэхтэһиилэри кытталлар буоллаҕа дии. Бастакытын көрөбүт. Бу бүгүн хаҥардыы көрдүбүт оҕобут хайдах ытарын. Ата наһаа долгутуулаах эбит маннык тыыннаахтык кэлэн көрөр. Азия оҕолорун оонньууларыгар Казахстантан, Сибиир, Урал федеральнай уокуруктарыттан уонна Саха сирин икки хамаандата, ол аата барыта биэс хамаанда күрэхтэстилэр. Урал федеральнай уокуругуттан тренер Алексей Веташ иитиллээччитэ хамаандатыгар үрүҥ көмүс мэдээли эбэн санаалара сэргэх. Она у нее второй на выезде старт всего, понимаете? То есть она была такая домашняя, там область стреляла. Вот выехал на первенство России, и сейчас она выехала уже как бы международное соревнование. И, конечно, для нее это такое целое событие. Ну и немножко акклиматизация, надо пораньше было нам приехать, потому что она вот сегодня, видимо, поймала такую, засыпает. То есть вот у нас дома ведь там рано еще сильно. Уопсай түмүгүнэн Саха сирин хамаандата үчүгэй бэлэмнээҕин көрдөрдө. Түөрт күн устата ыытыллыбыт күрэххэ биирдиилээн ытыыга түөрт кыһыл көмүс, үс үрүҥ көмүс, икки боруонса мэдээли ыллылар. Хамаанданан ытыыга биир кыһыл көмүс, биир үрүҥ көмүс, икки боруонса мэдээл хаһаайыннарынан буоллулар. Эрбии биитин курдук эрийсиилээх күрэххэ сахалар бэргэн ытааччы буолалларын өссө төгүл туоһулаатылар. Сардаана Худогизова, Иван Сорокоумов, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ, билигин ох саанан ытыы көрүҥүн туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Балдар Балдаров, Балданов, Саха Республикатын ох саанан ытыыга сүүмэрдэми команда тренерэ. Айына Васильева Ахсыс Азия оҕолоро спортивнай оонньууларга ох саанан ытыыга үһүс миэстэ. Владимир Ким Ахсыс Азия оҕолоро спортивнай оонньууларга ох саанан ытыыга бастакы миэстэ. Уонна Мария Тараярова Сэттис Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар кыттыылааҕа уонна бу күннэргэ буолан ааспыт Арассыыйа первенствотын кыайыылааҕа буолар. Үтүө сарсыарданан, доброе утро, всех поздравляю. И первый вопрос, вот, Балдар, во-первых, разрешите поздравить вас с успехами ваших учеников. И какие результаты принесли эти игры по виду стрельба из лука? Ну, на этих играх мы, я считаю, что мы довольно-таки успешно выступили, потому что была проделана большая работа, были посещены определенные старты для подготовки к этим играм и учебно-тренировочные мероприятия. В общем, дети наши прошли все мероприятия успешно, никто не заболел, это главное у нас. В общем-то, все достойно прошло. И сколько у нас медалей? Ну, у нас были в финальной части четыре финала. К сожалению, мы два финала за бронзу проиграли, а в итоге получили одно золото и одну бронзу. Здесь аплодисменты, дорогие гости. Очень хорошие результаты. Онон дьэ оҕолорго киириэххэ диэн этиилээхпин. Биир бастакы миэстэни ылбыт, бу команданан ылбыт ыалдьыт кэлэн олорор Владимир Ким. Дьэ, хайдах ааста дии санаатыҥ оонньуулар, төһө уустук этэй, дьэ бу оҕунан ытыы көрүҥэ баһаалыста. Соревнования прошли очень волнительно, но все получилось. Мы стреляли микс, ну, микс-команду с Дрозд Кристиной, училище Олимпийского резерва тоже. Просто мы ну, поняли друг друга, и у нас понимали каждый выстрел друг друга, как что надо исправить, там, как поддержать вовремя, где поднажать надо, и просто получилось. А сколько человек было в команде? В команде было два человека, это мальчик и девочка. А ты с кем участвовал? Дрозд Кристина. Ага. Сөп, дьэ оттон Айыына боруонса мэтээлгинэн эҕэрдэ буолуохтун, оттон улахан ситиһии дии саныыбын. Уонна туох диэн ыйытыылаахпын. Бу ох саанан ытыы көрүҥэ оттон бэйэтэ эмиэ туспа уратылардааҕа буолуо дии быраабылатын туһунан баһаалыста билиһиннэрэр. Холобура бу ох саалаах киирдиҥ уонна дьэ тугу ыларга ситиһиэхтээххиний? Ну, бастаан бастыы күҥҥэ квалификация буолар. Сэттион икки выстрел. Ол сэттион икки выстрелынан общая суммата бар, онно рейтинг тахсар. Ол рейтинына аныгыскы күҥҥэ хайыллар, спарринглар оҕолор. Онно үһүс күнүгэр финалы. И на финалах нужно показать стрессоустойчивость, стан күрэхтэһэргин, онно характергын. Характер олох улахан оруолу оонньуур быһылаах. Оннуттан бу оҕунан ытыы көрүҥэ холура тустуу ити араас инник көрүҥнэр курдук наһаа оннук киһиттэн били эмоцияны ирдээбэттэрэ буолуо. Төттөрүтүн бэйэҕин хомуллан төһө кыалларынан чуумпутук иһийэн турар туруоххун наада буолуо дии. В стрельбе из лука главное спокойствие. Холобура, киһи долгуйан хааллаҕына ыһыллан хаалыан сөп, долгуйан хадьар били тыынан кыратык маннык хайаан да хаалыан сөп буолаа дии били сыалыттан даҕаны туораан да хаалыан сөп бэйэҕин хайдах ускутаҕыный? Мин бэйэбин уоскутарым тугу эрэ үчүгэй саныыбыннар. Бу кыайым кыайыам, дьиэбэр кэлиэм, мамалаах папабын кытта көрсүөм, эбээбин эһээбин кытта кэпсэтиэм. Оннук бэйэбин уоскутабын. Наһаа үчүгэй санаа, махтал буолуохтун. Дьэ, Мария Тараярова бу сэттис Азия оҕолоругар былырыын быһылааҕа этэ дии, иллэрээ сылду. Былырыын да, Владивосток куоракка тиийэн бэрт ситиһиилээхтик кыттыбытыҥ уонна дьэ бу күннэргэ бу оонньуулары кытта сэргэ Арассыыйа первенствотыгар тиийэн бастакы миэстэ уонна хамаанданан иккис миэстэ буолан кэллиҥ. Дьэ ити туһунан баһаалыста бэрт кылгастык кэпсээрэ. Ну, бу первенствоҕа үрдүк бэлэмнэммитим. Наравне с Дети Азии вместе сылдьыбытым. А так настраивалась больше ну, на победу, то, что мне надо выполнить цель эту. Ну, подготовка так-то хорошо прошла. И вот мне надо было это все показать на самом соревновании. И установила вот рамки, как мне надо все выступить, как все отстрелять. Ну, были ну, несостыковки, там не получалось что-то. Но я себе поднимала мотивацию, то что вот я сейчас пока что в кадетках выступаю. В этом году в конце года буду выступать в юниорках, что надо закончить кадетскую возраст, прям, ну, хорошо закончить. Ну, на самом деле выступила хорошо, я считаю. Ну, на свои результаты выступила. Ну, была очень рада, что вот наконец-то у меня это получилось. Наконец-то взяла долгожданное золото. И выступала в командах микс тоже с Али Лабашевым. Үчүгэй дии. Ханнык куоракка буолбутай? Это было в поселке Агинское, Забайкальском крае. Эй, оннаттан элбэх регионтан кэллэхтэрэ дии? Да, там достаточно было много регионов. Дьэ, оннаттан инникигэр туох былааннааххын эссе? Ну, дальше я буду также тренироваться усердно. И у меня сейчас как ближнее соревнование лежит как чемпионат России в городе Кызыл и после него спартакиада учащихся в Пензе. Оҕолор, итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин өссө төгүл. Бу кырдьык улахан ситиһиилэр, онтон өрүү даҕаны бу Азия оҕолоруттан кынаттанаҥҥыт, кыайыы кынаттаах сылдьыҥ, онтон эрдэттэн, оҕо эрдэххиттэн, эрдэххититтэн туруоруммут сыалгытын барытын ситиһэргитигэр баҕарабын уонна кыайыы көтөллөөх биһиги студиябытыгар өссө даҕаны кэлэн ыалдьытаарыҥ. Махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү биэриибитин ырыанан түмүктүүбүт. Ол курдук София Борисова толоруутугар Күөрэгэй диэн ааттаах ырыатын истиэххэ, саҥа күн түмүктэнэр, көрсүөххэ диэри.